Dakong karpa do. Binasa eh. Dandahan lang. Bigat. Ya, karpa. Ada. Dagahan na oy. Kano, buntis lang, buntis. Buntis na karpa. Hindi. Busog lang yan. Busog yan? Busog lang yan. Karpa. Ang dami pala sa mga dam dito kapag mabuksan. Matagal lang hindi nabuksan to. Kanindot paksiw. Kalamis paksiw. Dandahan lang. Bigat. Mabigat. Ito pa rin, kadagana rin. Dagana. Maliit. Ulit. Matagal lang kasi hindi nabuksan to. Oh. Ganun ko kaya. Oh. Iharang mo ba? Dandahan lang. Grabe, kadagana rin na pinapito. Kadakuha na pit. Kana. Kadakong tilapia. Ala. Pumusag. Ala, grabe. Ano, giant tilapia. Grabing dakuha. Tilapia. Naligo ka? Ligo. Nakaligo gini ay. Grabe dami oh. To sa baba pa rin to, kadagana. Pagbukas mo ba? Grabe daghana. Puno dyan na rin. Dandahan lang.